Lihat nih, dua gadis kecil kembar ini sampai nangis sambil tiduran di lantai. Gara-gara ayahnya belum berhasil dapat boneka yang mereka mau dari mesin capit. Padahal sang ayah udah nyoba berkali-kali, tapi tetap aja belum dapat satu pun boneka. Karena kecewa, mereka jadi kesal sama ayahnya. Sang ayah pun terus berusaha membujuk mereka supaya berhenti nangis. Tapi karena nggak tega lihat anak-anaknya sedih, dia akhirnya mencoba main mesin capit itu sekali lagi. Ternyata kali ini dia berhasil. Bahkan langsung dapat dua boneka sekaligus. Kedua gadis kembar itu pun langsung senyum bahagia seketika. Tapi anehnya, momen selucu ini malah cuma dapat 5 like doang.